Burung ini kelihatan kayak hasil lukisan, tapi dia nyata. Namanya Rainbow Loricat. Bulu warnanya super mencolok. Biru, hijau, kuning, sampai oranye. Tapi jangan tertipu tampilannya yang imut. Burung ini suka ribut. Suaranya keras, aktif, dan hidup berkelompok. Makanannya juga unik, lidahnya seperti sikat. Buat menghisap nektar dan serbuk bunga. Rainbow Loricat hidup di Australia. Dan jeti salah satu burung paling berwarna di dunia. Kalau kamu lihat burung ini di alam liar, rasanya kayak lihat pelangi terbang.